Orchamung gangkai agini rechamung 1974 rogo orchamung rok rechabjakhana ang khakhayo hingga kaisa video no nungmani bisingtinyo ang orchamung no srwngo obono compose khlainai kai pastor Nafra Jamatia burang blake hambai maya pharo hajingko rechamung swng khanaini halayano oboke kokbro gospel rechamung. Obrong ni dofa joto am thok mak na wi thang di abono poito klai di thu playa lama na di kai tor ni hamza mak na di playa lama nanti obrong ni dofa joto sekaya panggo ibiya domno idin thai blung ton mani thai blung charo sima phangkai ta chadi khorai kha kai to ta chadi khorai kha kai to brong ni kena thai no charwe sakka kai tor bai rok no obrong ni dofa joto pohor ni bersha pohor bai kagai thaina nang khase saro langmani tisa bora nei thangka teikang borok theikha prasing jagui chukhani kaito chukhani onkore phaikya kalbari koso thai tharno sare ya farka tei thang tei no ya farka tei thang tei no sumsok nang boro atei no nangai thangka tei kang ma poge obrong ni dofa joto am thok mak na ui thang di abono poito klai di thei playa lama na di kai tor ni hamza mak na di thei playa lama na di obrong ni dofa joto